Ok, betemu baru kitai bala peninga begulai enggau aku ba channel YouTube Janggat B. Nyadi ke sekali tu bala peninga aku datai baru ka nusi ke kita cherita baru. Nyadi ke sekali tu bala peninga aku bisi dua iti cherita ka ditusi ke aku ngagai kita. Au, cherita dua iti tu chukup manah. Nyadi cherita iya keterubah tu legi iya nya cherita orang dikachau antu lebuh maya deriba kerita. Lalu cherita iya kedua nya legi nya cherita orang ditulung benda guchi. Aa manah cherita tu au. Tang sebedau nya, sebedau ku nusi ke kita cherita nya, aku minta ampun dulu ngagai kita bala peninga laban aku jarang upload video ngelama tu. Au, munyi ke aku madah ngagai kita ngelama tu laban ba endur aku gawa enti ku udah nurun kereja, Line wifi enda kuat au. Meda YouTube enda ulih. Haa. Facebook haa sebuti ke ulih haa semina main WhatsApp aja ulih. Baka ka upload video ba channel YouTube sigi enda ulih. Ok. Jadi aku minta ampun ngagai kita au. Tang taja baka nya kita enda irau aku sigi tetap datai au. Tetap datai nusi ke kita cerita upload ke kita video baru. Ok. Lalu cerita dua iti tu enti kita ka nemu iya enggau silik peda meh video aku tu sampai habis. Selamat betemu baru bala peninga begulai enggau aku sekali agi ba channel YouTube Janggat B. Nyadi cherita kitai ke sekali tu bala peninga dikirum ke siko peninga kitai ke benama Salih. Lalu cherita iya tu bisi dua iti dikirum ke iya asuh aku. Lalu cherita iya tu ditusi bakih iya lalu iya nusi cherita nya ngagai aku. Baka nya ku iya bala peninga. Enti nitihka cherita iya ke ditusi Salih tu ngagai aku, lama udah cherita tu nyadi. Engka lebih sepuluh taun ke udah. Au. Nyadi diatu ngambi kena muai masa aku lalu berengkah nusi ke kita cherita. Au. Cherita tudah nyawai ke dikachau antu maya iya deriba kerita suba. Nyadi nama nyawai tu semina nama semaran aja dalam cherita tu. Bala peninga lalu ukai nama amat laban nya nitihka peminta orang ke empu cherita tu. Pia ku nya. Maya cherita tu nyadi suba, Nyawai tu sigi udah bebini lalu diau di Miri. Nyau kepuas iya ke ngiga pengawa maya nya suba, dia deh Nyawai tu tadi lalu nitihka bala kaban iya gawa ba Bentulu. Tambah mega laban maya tu suba ba NLG di Bentulu benung ngiga orang. Nama deh? Bulih meh tudah nyawai tu gawa ba Bentulu lalu diau ba rumah ke udah disediaka kompeni ke endur sida iya gawa. Aa minggu beganti bulan, bulan beganti taun, nyau enda berasai nyawai ke gawa ba Bentulu nya nyau udah setaun. Maya ke gawa ba Bentulu nya, bini enggau anak nyawai tu sigi di Miri enda enggau iya. Tang taja baka nya, tudah nyawai tu selalu ga betelefon asu bini anak iya betanya ke berita. Lalu baka nya mega, enti maya udah terima ujung bulan, pulai ga nyawai tu ke Miri, nganjung belanja asu bini asu bini iya di Miri. Nyadi bisi da hari siti, maya nya sida nyawai tu udah terima gaji. Endang ke baka selama, enti udah terima gaji, nyawai tu sigi pulai ke Miri dulu. Ngambi kedua malam tau ketiga malam nganjung belanja dulu asu bini anak iya di Miri. Baka nya ku nya. Nyadi sehari nya laban ku udah. terima gaji, dia deh Nyawai tu tadi lalu ka pulai ke Miri dulu lemai nya. Maya nya Nyawai tu sigi bisi mai kerita iya lebuh ke gawa ba Bentulu maya nya suba. Aaa udah Nyawai tu tembu beradu iya pelalu mupuk mulai kediri ke Miri. Endang baka selama mega enti ka pulai ke Miri Nyawai tu sigi selalu pulai malam belama. Tambah mega Nyawai tu rindu agi deriba kerita malam au ngulih ke chelap. Pia ke Nyawai tu bala peninga. Nyadi jam maya nya engka bisi pukul lapan malam. Au, nama agi mupuk metu deh nyawai tu tadi belubah-lubah ngena kerita bansa iya. Nyadi lebuh ke ba rantau jalai nyawai tu sigi enda entu laju deriba kerita iya laban hari ke malam. Jalai enda entu peda iya. Tambah agi nyawai tu ku cherita ka rabun-rabun iya tu. Enda entu terang meda utai. Au tang nya meh enggai enda pulai malam ga iya tu tadi. Engka enggai enda ke cherita meh nya kini. Au. Nyadi lebuh ke ba rantau jalai ari Bentulu nya tadi. Nadai ga tudah nyawai tu ngasai ke utai bisi nyelai. Iya meh nyau udah datai ba kaki Bukit Song. Dia deh kerita nyawai tu tadi tak asai ke berat disepi iya. Asai ke bisi orang enggau nyawai dalam kerita. Meda utai baka nya dia deh nyawai tu tadi. Lalu merening malik ke belakang engka ke bisi orang duduk ba bangku belakang. Tang nadai agi meda orang enggau iya dalam kerita. Au. Lebuh ke niki Bukit Song nya, nama deh dia deh kerita nyawai tu tadi tak nemu enda laju. Au. Taja peris minyak kerita iya nya nyau abis ditekan iya. Semina ka 30 tauka 40 aja pengelaju kerita tudah nyawai nya maya nya. Au. Nama mutai bangat tek ngachau kerita aku tu. Pia ku nyawai bejaku dalam ati diri. Iya penyau berasai bisi takut laban iya nyau ingat ke cherita orang tuai ke selalu didinga iya pasal Bukit Song. Kati ku enda deh, ukai siku orang ke udah bebadi isiden ngena kerita ba ba Bukit Song nya. Au mayuh. Nyadi malam nya, hari bisi ujan beris-beris ku cherita. Baka nya mega ambun benung iya balat. Nyu enda entu ulih peda nyawai jalai empa pemalat ambun maya nya. Tak belubah-lubah meh nyawai ke deriba kerita iya nya tadi au enggai nyadi laju jalai enda entu peda. Tambah agi nyawai tu ka rabun-rabun. Aaa nyau pengelama nyawai ke deriba kerita iya kena laju nya tadi, dia dia pan lalu datai ga ba punjung Bukit Song nya. Taja penyawai tu udah datai ba Bukit Song nya, tang meh kerita iya agi mengkang enda laju. Neh, nyelai amai. Bisi tu ngachau meh nya kini. Iya meh lebuh nyawai nyudah nurun Bukit Song nya tadi, dia deh iya bisi ngasai ke utai bisi nyelai. Tubuh nyawai nyau berasai chelap. Lebih chelap agi ari ikun kerita disepi iya. Lalu bulu pegu iya tak nyau nemu terangkat. Baka ke bisi utai depadeh. Ngumba amat ga malam nya. Tang nadai kerita orang ga enggau nyawai tu bepansa. Enti bisi kerita orang enggau bepansa baik ga mimit enda entu takut. Pelaba aku nya, au. Iya meh benung nyawai nurun Bukit Sung nya tadi, dia deh iya ngasaika kaki iya dua piak nya tak enda entu ulih engkebut. Neh, nyelai man. Nyawai ka merik kerita iya pan enggai ga nyadi laban kaki iya enda ulih diangkatka iya. Meda utai tak nyelai baka nya, dia deh nyawai tu tadi lalu nilik asu tunga kaki iya. Nyadi lebuh ke nilik asu tunga kaki iya nya tadi, dia deh nyawai tu tak lalu bisi meda utai baka asap pansut ari baruh kaki tunga iya ke deriba nya. Utai ke baka asap nya tadi. Tak lalu meresap ngagai betis tudah nyawai ke benung deriba nya tadi. Nya meh nyawai ngasai ke kaki iya asai ke ditanchang orang ngena tali. Neh. Tak nadai penyadi meh tudah nyawai tu bala peninga. Ka iya ngetu enggai ga nyadi laban kaki iya enda ulih engkebut. Ka iya minta tulung orang, nadai ga kerita orang mansa maya nya. Neh. Amat. Nadai nasib nyawai malam nya. Nyau ke puas nyawai ke dalam kerita nya tadi, dia deh iya meda jalai raya nya tak nyau burak magang. Nadai utai dipeda. Nyawai nyuna nemu ni bagi jalai iya ke bendar iya. Laban utai ba depan kerita iya nya nyau baka ambun au burak magang. Tanah nadai dipeda. Nama agi nyau salah jalai meh nyawai nya tadi. Kerita iya nyau nuju asu lebak kin. Lalu ngujungka iya nyau eksiden ba Bukit Sung dia. Neh. Nasib amat ga lebuh ke eksiden nya tudah nyawai tu nadai apa nama. Semina pala iya aja bisi telih mimit bai iya tepantup ba kerita. Kaki nyawai ke enda ulih engkebut nya tadi nyau ulih engkebut baru udah bekau ke eksiden nya. Neh. Amat nyelai. Amat. Malam nya, nyawai tu dalam kerita iya nya aja. Au, sigi nadai pansut. Tambah agi, hari maya nya agi ujan beris-beris. Pia mega iya nyau berasai takut laban iya nemu deh. Ba Bukit Sung dia sigi bisi antu. Iya mari nya udah tawas, nya baru bala kaban nyawai tu datai nulung iya au. Tambih mega laban nyawai tu sigi bisi mai telefon maya nya. Iya udah telefon dulu ngagai bala kaban iya ngasuh uhh ngambi ngagai Bukit Sung ke iya minta tulung. Ke nya ku nya. Udah kaban nyawai tu datai pagi nya lalu narit kerita iya nya pulai ke atas baru. Enti nitihka cherita nya ke ditusi orang, mayuh orang udah mati eksiden ba Bukit Song dia. Ari suba-suba. Lalu bisi sekeda iya ke benasib manah nya ke idup au, lalu iya ke nadai nasib nya ke naban ke nyawa. Au. Nya bala peninga ke nya ke munyi cherita kitai ke dulu tu. Nyadi abis udah cherita kitai tu bala peninga. Munyi ku aku madah ke kita ba pun cherita tu tadi aku. Bisi dua iti cherita ka ditusi ka aku ngagai kita bala peninga. Anih irau au. Haa aku nemu kita agi belala. Nyadi diatu berengkah kitai bala peninga enggau cherita kitai kedua tu. Bisi deh dulu kelia ba menua Baram bisi apai tuai orang siko ke benama Ajung. Cherita tu chukup lama udah engka lebih 20 taun. Au ka ngumbai lebih cherita tu udah nyadi. Maya tu suba, Ajung tu sigi udah bebini lalu bisi anak siko enggau bini iya. Pengidup sida Ajung tu sebilik sama baka orang bukai mega. Enti baka pengawa ba rumah panjai, sida iya sigi selalu betulung baka pengawa bumai betaun. Ajung tu ku cherita endang orang ti rajin lalu berani bejalai kediri sebelah tanah. Baka begiga ke jelu babas, baka nya mega baka pengawa berikan ba sebelah sungai. Iya sigi jarang bebaik ke orang. Kediri aja nyadi mih iya au. Orang rajin sigi baka nya mih iya. Nadai entu betuai ke orang. Nyadi maya tu suba menua Baram agi nyamai amat endur begiga ke lauk baka ikan, undang agi mayuh amat au. Sema ke jaku ba pendai aja enti kitai niba ke jala. Bulih mundang ikan ke sekali belauk au empa mayuh iya nya maya nya. Tang taja baka nya sungai Baram tu mega bisi baya au. Enti maya kitai nyuluh malam, bisi aja kitai meda mata baya ba sebelah tebing Sungai Baram. Aa sapa orang Baram nemu sida iya. Nyadi bisi da hari siti, Ajung tu madah kediri ka nurun nyala ngagai bini iya. Ninga Ajung tu ka madah kediri ka nurun nyala, Sehari nya, dia deh bini iya lalu madah kediri ka enggau. Eeh, enda ibuh meh nuan enggau, diau di rumah aja. Kiruh nuan ka enggau aku, pia ku Ajung bejaku enggau bini iya. Nyadi bini Ajung tu nadai ga mantah utai ku iya au. Aa iya menya udah tembu beradu pagi nya. Semua perengka ke dikena iya berikan udah disediaka mageng, Ajung pen lalu nurun asuh pendai sida iya. Datai iya ba pendai, iya pelalu muka tali perau. Udah nya, iya pelalu ngayuhka perau iya nya belubah-lubah mudik ai Baram nya kulu. Iya menya udah datai ba endur ke patut, endur iya nyala, Ajung pan lalu berengkah nyala. Tak ditibau ka Ajung jala ba lubuk ari ulu rumah sida iya, peda tak bulih undang. Engka bisi lima iku. Undang nyau bebesai au memesai lengan kitai tu. Undang ulih jala iya au. Udah nya Ajung pan lalu bekayuh kulu agi ga. Iya mudah datai ba ulek lubuk siti nya, iya pelalu nibau ke jala iya baru ga. Peda tak bulih tapah. Umbas iya pemesai engka bisi 10 kilo pemerat tapah nya. Neh. Au maya nya ai Baram endang sigi mayuh ikan. Aaa nyau pengelama tudah Ajung ke udah nyala nya tadi nyunda berasai iya pedatai ba Lubuk Lilap. Nya nemu kita pelaba aku. Lubuk Lilap ba ai Baram tu bala peninga. Nang sigi beberita Lubuk Lilap tu au. Sapa anak nemu. Nyadi lebuh ke udah datai ba Lubuk Lilap nya tadi, dia Dajung tu tadi lalu berengkah ga nibal ke jalai iya ba Lubuk Lilap dia. Udah nya. Lalu ditarit Ajung ga jalai iya. Peda tak bulih undang naka iya pemayuh-mayuh. Au. Bechampur enggau ikan bukai. Amat nyau burak jala tudah ajung empa pemayuh ikan ulih iya nyala. Iya bebenung tudah ajung tu ke kiruh ngulihka ikan ba jala iya nya tadi. Dia dah mua hari lalu bebali baka ke ka ujan. Ribut lalu datai. Kayu ba sebelah nisi Lubuk Lilap nya dia amat nyau beteguyap laban ribut. Au empa malat iya baka ke digusak orang. Apu iga ga hari tu enggai enda ngayah ka aku ga. Enggai enda kudi pia ku Ajung bejaku kediri. Enda lama udah nya, ai ba Lubuk Lilap ke endur ajung nya nyala tadi tak nyau bepusin lah nyadi bebuli besai. Eeh. Meda bebuli ngemesai nya, nya majung tu tadi lalu bepaut beretan ba sebelah anak kayu ba nisi tebing dia. Eeh. Ukai nama deh. Laban ajung tu takut enggai ke perau iya nya tak durut bebuli nya kala mai kin. Eh, sapa enda takut? Nya mih iya beretan bepaut ba sebelah anak kayu nisi tebing dia. Pia ku nya. Benung bebuli nya ke bepusin dia dah ajung Tak bisi meda utai pansut baka benda guchi ari alam ai ba endur bebuli ke bepusin nya tadi. Eh. Meda utai tak nyelai baka nya, dia da ajung tu tadi lalu ingat ke jaku orang tuai ke madah ba Lubuk Lilap orang kala meda benda guchi. Au. Tang lebuh deka diambi orang tadi, benda guchi nya nemu tenggelam baru. Au. Engka bedau ka meri. Apo. Kada anak tu benda guchi ke selalu ditusi orang tuai ngelama tu. Pia ku Ajung bejaku dalam ati diri. Iya meh bendar guchi nya udah pansut ari alam ai, dia da ajung tu tadi lalu berumban bekayuh ngambi bendar guchi nya. Nama deh tak lalu dijapai iya bendar guchi nya tadi lalu dipanggai ka ajung ke dalam perau. Iya meh ajung udah bulih ngambi bendar guchi nya tadi. Ari pen lalu badu ku dei. Neh. Ai ke bebuli nya tadi lalu nadai agi. Ari ke petang tadi nyau nyadi pulai terang baru. Neh, nyelai ama. Udah ajung bulih bendar guchi nya tadi, iya pa lalu mupuk bekayuh mulai kediri. Datai ajung tu ba pendai. Iya pelalu nyimpan semua ikan ke ulih iya nya tadi dalam raga. Udah nya, Ajung lalu niki mai benda guchi iya nya pulai ke rumah. Datai Ajung di rumah, dia deh bini iya nyau tekenyit meda iya datai tak mai benda guchi. Dini dek bulih benda guchi nya ajung. Nama dek nurun nyala ga peda ku tadi. Pia ku bini ajung nanya iya. Eeh anang guai ragak dek legi meh ku madah ke dek. Pia ku tudah ajung nyaut bini iya. Nyadi benda guchi nya tadi lalu dibai ajung tu tama ke bilik lalu disimpan iya ba bilik dapur. Lemai nya iya majung enggau bini iya udah tembu ngintu diri semua nya baru ajung nyerita ke utai ke udah nyadi bekeni iya tau bulih benda guchi nya tadi asuh bini iya. Au. Enda lama udah nya, Ajung lalu ngasuh bini iya nyendiaka piring dikena iya nyambut benda guchi ke udah ulih iya nya. Ajung ke bulih benda guchi nya tadi. Iya sigi nadai madah asuh sida iya serumah utai nya. Sigi dipelalaika seduai bini iya au sigi nadai madah ke orang. Nyadi malam nya lebuh ke tinduk dia Dajung tu lalu bisi mimpi betemu enggau apai tuai orang siko. Orang nya besai amat dipeda iya. Iya ga kering sereta sigat. Enda lama udah nya dia apai tuai orang nya tadi lalu bejako, Ajung. Simpan dia manah benda guchi ke diberi aku nya. Benda guchi nya ke pematak pengeraja kita sebilik. Enti nuan bumai, nuan sigi bulih padi ajung. Nyadi berengkah hari diatu, pengidup nuan senang. Utai diulih ke nuan semua mudah gerah. Ingat nuan ajung, anang sumbung lalu anang jai enggau orang. Pia ku orang nya bejaku enggau ajung dalam mimpi. Udah nya iya pelalu ayas lesap nadai dipeda agi. Neh. Dani pagi nya, Ajung lalu nusi mimpi asuh bini iya. Lama bini Ajung enda bemunyi meratika mimpi ke ditusi laki iya Ajung. Nyadi berengkah ari sehari nya, pengidup sida Ajung sebilik nyau mansang senang. Enti maya bumai betaun, Padi ke ulih sida Ajung sigi mayuh belama sampai ke beratus-ratus guni ulih sida Ajung sebilik. Baka nya mega enggau reta bukai. Enggi sida Ajung tu sebilik sigi mayuh agi enti dibanding enggau sida iya serumah. Nyadi Ajung tu kelia chukup gayu. Iya mati tuai. Bisi orang besebut umur Ajung tu suba engka bisi lebih 100 taun endur iya mati. Au, gayu kitai mensia nama nya lebih 100 taun umur. Nyadi bendar guchi ke ulih ke ulih Ajung tu suba agi disimpan bala anak iya nyentuk ke diatu. Au. Baka nya mega pengidup bala anak Ajung semua senang magang. Benda guchi ke ulih Ajung tu kelia agi diibun bala anak iya enggau manah lalu dipiring ke sida iya tiap taun. Au. Nya. Eh. Nya meh nasib kitai mensia tu au nama antu udah ka nulung. Baka nya meh iya. Au. Nyadi, abis udah cherita kitai ke sekali tu, bala peninga, enti kita bisi komen tau simpan ba baruh nya, legi kitai sama macha iya au. Ok, terima kasih bala peninga laban udah nyukung aku ngelama tu, laban udah meda video tu sampai abis. Lalu ngagai kita ke bedau nekan butang subscribe, kita tau nekan iya diatu au, anang takut nadai bebayar nya tekan aja. Lalu betemu baru kitai ba video iya ke bukai. Mupuk ku. Bye bye.